živjeli youtuberi. Evo, Dino se javlja, direkt iz Italije, Cinque Terre, pač neka varijanta turizma, kakor vidite, neke vasice, kučice, turistov Kogovana. Prišli smo z ladico, šli se bomo malo gledat, kjer smo v La Speziji. Zdaj gremo pa malo delati za rit pa za noge, tako da stay tuned. Ok, evo nas v Cinque Terre, jebeno je full, stopnic milijon, turista, kakor vidite, na polno. Pač to je eno selo na brdu, baba brda na vrhu brda. Sploh ne vem kaj je fora, ampak jebi ga, tukaj smo, da vidimo. Vidite ružice in gremo naprej. Evo, hodimo, vlečemo se, lačni ko psi, nismo jedli nič. Zjutraj smo vstali, hitro šli v kraj La Spezia, da smo najdeli parkplac. Uletimo v center, 2 ure, 2 evra, a ne moraš več parkirati. In kar en cigič tam, daj ti meni denar, pa bom imel vsake 2 ure dol noter tiket, kao, pa pust prti šipo, ma nemoj. In pa smo najdeli nekje za 75 centov, za 8 ur. In prvo mi ni kartice prijeli, kaj imaš tam na kartico ali pa na gotovino. In pa smo šli na ladico, in tako sem se mogel štuliti, uguril sem se ga. In čim smo mi prišli noč zaprli dostop za ljudi na ladico, tako da smo srečo. 1 uro smo se furali, zdaj smo tukaj, kakor vidite. Dobili smo vodo, ki je €1,50. In gremo na eno pico, ker smo gladni kasnije. Daj mi jest, gladan sam. Jesti mi daj. Gladan sam. Jesti mi dajte. Crkrč. Evo ga, žderemo. Dobili smo porcije. Neka mama mia. Buta se. Rok grdavi se, ko da nikad jeo v životu nije. Evo ih si jeo. Tijan, kaj ješ? Ne pokažno. Dubo sam džabe fish and sticks, jebi ga, njemu padao na pod, ja uzo. Razumeš, to je Edis kao glumi Pinocho. A veš, a ja jedem. Evo, zdaj smo se najedali. In zdaj gremo malo gor pogledati te kučice. Puni smo ka brod. Dobro, kalmari, sardelce, neke bučke, palčke, kaj sem, karkoli že bilo. Zdaj gremo gor pogledati, slišimo neko zvonjenje. Dejansko tako malo me spominjam na staro Ljubljano, tako te hiše, ki so v bistvu skup. V bistvu pa 5 vasic, zdaj smo prvi, pa ne vem, če našli vse. Nijem pojma. In še to eno, kjer je to ena ciganska država, stari. Umazanje, povsod, nič ne spucan. Od jeseni, kaj list je padal dol, stari, nič ne spucajo. Vse zbedel, črncov milijon, stari. Noben nič ne zna, noben ne govori nič, stari. In pa prav kupi italijansko avto. Pa sti prefuknen, model. Pa sti prefuknen. Pjevaj, mali. Je li to kekac? Evo ga, to je to iz Cinque Terre, upam da ste se imeli fajn. Tako easy, en kratki vlogič in gremo naprej na Korziko.